Vale. Ya sabes que poderoso caballero es don dinero. Vamos, va. La verdad, es que esta vez va bien. Esta vez va bien. Esto es plasma, David. ¿Y qué se supone que es el plasma? Una nube de iones. ¿Cuánto dura? Ahora es cuando empieza a crecer. ¿Crece y peta? No, a ver, no, se está poniendo azul así que no. Se está poniendo azul este no peta. Apaga las luces, corre. Santa, no. Te veo con... No, no se aprecia el móvil, no se aprecia, vuelve a encenderte. Corre, vuelve a encenderte. La azul solo. ¡Mira, hay una lucecita dentro del microondas, tú. Que me mola.